Ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi pa la ve, shaˉ lawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ awˬ ha hpu ve a miˍ chi teˇ nyi le le, teˇ yanˇ le le, daꞈ ve kehˬ ve awˬ hkuiˉ ve hk'aw lo ngaˬ hui loˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve, teˇ chi ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ jaˇ le. Shaˉ lawˇ cawˬ lawˇ ngaˬ hui 1 Jawˇmawˇ liꞈ 18 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, cawˬ lawˇ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn ngaˬ hui g'a k'awꞈ le k'oˆ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ leh Baˍlaˆ, leh Eˇliˇyaꞈ leh Baˍlaˆ prophet teˇ g'uiˬ le, aˬ htoꞈ ma eˍ daꞈ le, tuˉ taˇ tuˬ le te leh, nuˇ k'o tuˉ taˇ tuˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve a miˍ chi yaꞈ la tuˬ k'o bon lawˬ ve, a shu bon a shu le, le G'uiˬsha tehꞈ ma ve le. Oˇ hk'e te leh, oˇ kaˬ lo eˍ daꞈ leh Kaˍmeˍraˆ hk'aw hk'oˆ lo le, teˇ tehꞈ k'o awˬ yanˇ chi k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi tuˉ taˇ tuˬ laiˉ hk'awꞈ yuˬ k'ai ve, awˬ kaˍ lo shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ awˬ to ve, leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve yoˬ. Ca lawˇ, Liꞈ hpu chi hk'aw hk'ai k'ai htaˇ, luˬ k'ai paˆ k'ai tuˬ ve k'aw jaw le, tuˉ taˇ tuˬ oˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh, Eˇliˇyaꞈ yawˇ k'awꞈ gu ve ceˇ, k'awꞈ gu leh oˇ kaˬ lo G'uiˬsha k'oˆ hk'e le tuˉ taˇ tuˬ te leh iˉ kaˆ tuˬ k'o leh hk'a te leh k'awꞈ gu ve. Yaꞈ nyi luˬ k'ai paˆ k'ai tuˬ ve k'aw jaw k'oˆ htaˇ, nawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ ha hpu a miˍ tuˬ maˇ heˆ tuˬ ma te. Luˬ k'ai tuˬ ve ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ ve, awˬ ha hpu a miˍ tuˬ k'oˆ g'a ve nyi ma taˍ hk'aˇ, cawˬ ve paˆ taˍ ve hkawehˉ ve awˬ suhˍ shaˍ ve a loˍ leh lawˇ hpaˇ tuˬ ve le, laiˉ ceuˬ nyi ma caˉ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui luˬ k'ai ve bon ve, cawˬ awˬ ha hpu ve a miˍ chi maˇ k'oˆ la ceh htaˇ, ngaˬ hui te chehˇ ve G'uiˬsha ca chehˇ kaꞈ awˬ liˇ hk'e ceh hpehꞈ naˉ, ศาสนา teˇ hpaˍ hk'e ceh le. Cawˬ leh Eˇliˇyaꞈ chi ca k'awꞈ gu leh awˬ leh meuˇ Baˍlaˆ G'uiˬsha hpawˇ prophet teˇ g'aˇ awˇ ha g'aˇ mehˍ. Eˇliˇyaꞈ chi hk'aˬ nyi maˇ cawˬ. Awˇ ha g'aˇ chi ma ma kaꞈ yawˇ hui tuˉ taˇ kaꞈ a miˍ tuˬ maˇ g'a. Leh awˬ lawn yawˇ hui G'uiˬsha cawˬ tehꞈ na G'uiˬsha kaꞈ maˇ heˆ. Leh chi pa taw awˬ leh meuˇ Eˇliˇyaꞈ cawˬ iˉ kaˆ kaꞈ k'awꞈ hkui ve hk'e te awˬ leh meuˇ gaˬ leh G'uiˬsha cawˬ k'oˆ hpehꞈ-o lo, teˇ pawˆ tiˉ a miˍ chi a la piˇ tuˉ taˇ kuiˬ toꞈ leh iˉ kaˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ baˬ peuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve tuˉ taˇ tuˬ k'aw jaw hpehꞈ ve leh, ngaˬ hui tuˉ taˇ tuˬ ve a miˍ toꞈ tuˬ ve tuˉ taˇ tuˬ leh oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le yaꞈ nyi sheh g'aˇ chi teˇ pawˆ piˇ chi mawˬ ve, ngaˬ hui ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ htaꞈ nyi ma peꞈ hkoˇ ve nyi ma lehˬ, ngaˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ caˉ daꞈ ngaˬ hui peꞈ hkoˇ ve nyi ma lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ ve nyi ma, teˇ maˬ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o a yeˇ uiˍ jaˇ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu na hk'aw lo toꞈ chehˇ tuˬ ve, G'uiˬsha hpawˇ ve toꞈ chehˇ tuˬ ve a miˍ k'oˆ ve teˇ maˬ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw yaꞈ nyi loˍ jaˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a miˍ htoꞈ ma le, Yaˍkoˆ shehˆ ehˉ hkawꞈ maˬ awˬ hk'aw lo le, htoꞈ ma le, haˉ teh leh a miˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ paˍ law le, awˇ maˬ teˇ maˬ lo le, nawˬ hk'a ve teˇ maˬ k'o a miˍ toꞈ chehˇ le. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu a miˍ maˇ toꞈ leh ha tehꞈ caˉ daꞈ ve venˇbaˆ caˉ daꞈ leh toꞈ chehˇ ve k'o ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ le. Cawˬ lo ngaˬ hui Chiˇ mvuh ve teˇ awˇ chi pawˆ daꞈ Chiˇ mvuh ve liꞈ hk'aw lo, cawˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ htaˇ, teˇ awˇ chi naˍ ngaˬ maˇ dawˇ le. Teˇ awˇ chi pawˆ piˇ hehˉ. Oˇ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chaw yaˇ ve ha tehꞈ chi vuiˬ g'aˆ hk'e taw taw k'awꞈ maˇ heˆ ve mehˍ. Lehˬ cawˬ Yaˍkoˆ liꞈ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, moˬ naˆ hoꞈ chi ha tehꞈ a miˍ tuˉ piˇ ve ceˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o lo, chaw teˇ hpaˍ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ehˉ ngaˬ cawˬ hkeu ve tawˇ, venˇbaˆ taˍ tuˬ hpawˇ teˇ ngaˬ yaw k'ai. Awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve chi caˉ daꞈ leh tcuhˉ taˍ ngaˬ maˇ yaw le. Cawˬ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ k'o, chi hk'e k'ai ve, yaˇ paˍ miˇ kaꞈ luˬ suh piˇ shehˆ suh piˇ k'oˆ a k'o, yaˇ paˍ miˇ awˬ htaiˍ hk'awꞈ kaꞈ maˇ sheˍ, nawˬ k'oˆ hk'e le k'o, teˇ ca hpehꞈ leh suh k'o, nawˬ ve mawꞈ k'aw chi awˬ, oˇ, bon naˆ hoꞈ awˬ pon, yaˇ awˬ pon le, nawˬ bon naꞈ piˇ kehˉ, luˬ k'ai piˇ shehˆ k'ai piˇ suh piˇ k'oˆ k'o, awˬ tehˬ na suh k'o nawˬ mawꞈ k'aw chi bon naˆ caˉ daꞈ ve hk'e hpehꞈ la ve maˇ lehˬ, chi pa taw ha tehꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ve suh ve teꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ha tehꞈ cawˬ ve ceˇ. Tawˇ naˉ liꞈ hk'aw lo le, ca nawˬ ve ha tehꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'oˆ ve, ha tehꞈ cuˉ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e taw k'oˆ a le. Lehˬ ha tehꞈ k'o chi beuꞈ hkawˇ a tawˆ la ve hkui a tawˆ la ve, kawꞈ daꞈ ve venˇbaˆ caˉ daꞈ leh venˇbaˆ caˉ daꞈ G'uiˬsha chi beuꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ caˉ daꞈ kawꞈ daꞈ ve chi G'uiˬsha yuˬ maˇ g'a, lehˬ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Chi pa taw nawˬ ve ha tehꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ k'oˆ ve, awˬ bon uiˍ hkawˇ, awˬ bon naꞈ hkawˇ hpehꞈ piˇ nawˬ yaˇ paˍ miˇ awˬ shu awˬ pon kaꞈ le. Chi pa taw ha tehꞈ caˉ daꞈ leh venˇbaˆ caˉ daꞈ ve hk'aw lo hpehꞈ la cawˬ a miˍ hui saˍ laꞈ nawˬ teˇ g'aˇ nawˬ k'ai htaˇ le, nawˬ chehˇ sha maˇ chehˇ sha chaw, awˬ lawn k'o nawˬ ha tehꞈ maˍ g'a maˍ piˇ maˇ heˆ, ha tehꞈ kaꞈ nyi a le. Ha tehꞈ nyi htaˇ saˍ laꞈ awˬ chi awˬ hk'aw chi awˬ, oˇ, nawˬ k'o maˇ chehˇ sha chi hk'e chi hk'e cawˬ law, ha tehꞈ nyi kaꞈ shiˍ ve k'o naˉ. Yaꞈ nyi ve ngaˬ ve ha tehꞈ nyi leh co ha hpawˇ aˬ htoꞈ ma shiˍ hpehꞈ le. Nawˬ co ha hpawˇ chehˇ sha maˇ chehˇ sha ve leh co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ maˇ cawˬ ve nawˬ ve ha tehꞈ nyi leh shiˍ hpehꞈ ve mehˍ. Nawˬ ve ha tehꞈ yehˇ ve awˬ ceuˬ cuˇ leh nawˬ shiˍ hpehꞈ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo ha tehꞈ, ha tehꞈ chi a miˍ hk'e hpehꞈ ve k'o naˉ, ha tehꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui maˇ yehˇ puiˉ chaw teˇ hpaˍ cawˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Haw loꞈ k'oˍ g'awˆ leh haw loꞈ k'oˍ ve g'awˆ tuˬ ve k'oˆ, g'awˆ tuˬ ve, g'awˆ tuˬ ve caˇ mehˆ te taˇ mehˆ maˇ cawˬ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve. Hk'aˬ ma g'awˆ tuˬ cawˬ leh haw loꞈ k'oˍ ceh cawˬ leh taˇ mehˆ maˇ cawˬ ve. Haw loꞈ k'oˍ lonˉ g'aꞈ tuˬ cawˬ, chaw pawˆ pawˆ suhˉ tuˬ tuˬ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suhˉ tuˬ k'o k'ai tuˬ ve awˬ hawˉ ve, awˬ hawˉ ve taˇ mehˆ lonˉ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ ve mehˍ ngaˬ hui. Chi yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve teˇ hpaˍ ha tehꞈ yehˇ ve chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh a yuˬ jaˇ. Ha tehꞈ caˉ daꞈ ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ ngaˬ hui oˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e paˇ teˇ-oˬ le. Chaw yaˇ ca jaˇ tiꞈ k'awꞈ la ve nyiˇ g'aˇ ceh, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ nyiˇ g'aˇ ceh yawˇ ve ha tehꞈ yehˇ leh G'uiˬsha peu leh g'a-oˬ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ cawˬ teˇ chi g'aˇ ceh maˇ heˆ. Oˇ yawˇ hui mawˬ-a ve mehˆ shiˍ mawˬ-a awˬ ceuˬ caˉ daꞈ leh yawˇ ve ha tehꞈ yehˇ leh awˬ k'oˆ piˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ nyi ma luˬ peuˬ ve, awˬ g'aˇ yuˬ k'ai peuˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ve ha tehꞈ yehˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo luˬ k'ai tuˬ ve, g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ ve, taˇ yehˇ-oˬ. Oˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh luˬ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ la tuˬ ve le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ ve bon hk'aw chi hkanˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai. Yaꞈ nyi nawˬ hk'aw lo a shaꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ yaꞈ piˇ, saˍ laꞈ mawˬ hk'e le maˇ le hpehꞈ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'oˆ yaꞈ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve ha tehꞈ te leh yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to, ngaˬ awˬ to le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ te luˬ yuˬ peuˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh hk'aw te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka k'oˆ ngaˬ ve a naˍ tuˬ hk'a peu-eˬ k'oˆ hpehꞈ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ leh yonˍ ve k'o leh ngaˬ le, na-e peuˬ maˇ le oˇ hk'e nawˬ hkanˍ leh awˬ k'aw hkanˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ve. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ ve yaꞈ nyi yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ maˇ le hpehꞈ ve, suh tuˬ ve nyiˇ shehˆ hpaˍ k'oˆ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'awꞈ te hkanˍ leh a shaꞈ teꞈ la htaˇ, leh yawˇ k'awꞈ chehˇ sha la kaꞈ cawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ uiˍ la maˇ uiˍ la peuˬ ve k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ uiˍ la peuˬ leh co ha hpawˇ uiˍ la peuˬ chaw chi ngaˬ hui tawˇ tcuhˉ tcaꞈ maˇ maˇ ma le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ngaˬ hui maˇ uiˍ la leh yaˇ ehˉ hpehꞈ chi tawˇ maˇ ve yoˬ naˉ, teˇ pawˆ ngaˬ hui htaˇ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo ngaˬ hui ha tehꞈ chi a miˍ shu awˬ pon maˇ daꞈ hk'aw te leh ngaˬ hui teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ maˇ daꞈ chi leuˉ leh bvuhꞈ k'ai tuˬ maˇ daꞈ hk'aw hpehꞈ k'ai tuˬ ve, g'aˇ tuˬ k'ai tuˬ ve, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ve, suh tuˬ ve awˬ ceuˬ caˉ daꞈ leh ha tehꞈ chi teˇ maˬ ceh a miˍ hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ve ce. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ ve a miˍ chi awˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ ve a miˍ teˇ maˬ k'awꞈ chehˇ a le. Yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a le naˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ leh yaꞈ nyi nawˬ lawˬ teˇ maˬ chaw a miˍ leh maꞈ shiˉ toꞈ chehˇ ve a miˍ leh naˍ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la leh, nawˬ bon te shiˉ te leh G'uiˬsha k'awꞈ ha leh awˬ ceuˬ chi awˬ chi g'awˇ hk'e ceh leh naˍ, zuhˆ hk'e ceh nyi ma tu ve hpehꞈ leh naˍ, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ tehˬ na ve a miˍ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu a miˍ ngaˬ hui k'awꞈ hk'a dehꞈ cawˬ leh ngaˬ hui hk'aw lo awˬ tehˬ na toꞈ leh ngaˬ hui ve awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ venˇbaˆ caˉ daꞈ leh hk'a peu-eˬ toꞈ baˬ k'o a shaꞈ peˬ pa la ve a miˍ chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a peuˬ leh naˍ, chi g'a leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ leh naˍ, chi a htoꞈ hpehꞈ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma peꞈ hkoˇ ve nyi ma leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ leh G'uiˬsha kawˆ na yuˬ ve nyi ma chi awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ awˬ ha hpu ve a miˍ ngaˬ hui hk'aw lo toꞈ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha tehꞈ yehˇ ve a miˍ, nawˬ ve ha tehꞈ cuˇ leh chaw hk'aˬ teˇ g'aˇ G'uiˬsha k'awꞈ peˬ pa la ve awˬ g'aˇ cawˬ la chehˇ le. Leh dawˇ sha la chehˇ le. Nawˬ ve ha tehꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi nawˬ yehˇ ve hk'aw te shu hk'aˬ ma hpehꞈ bawˬ chehˇ le, dawˇ haˍ chehˇ le, leh yuˬ k'ai chehˇ le k'oˆ ve, chi htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a miˍ awˇ ceuˬ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve. Chi pa taw daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu a miˍ chi ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ toꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve. Chi pa taw nawˬ a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu a miˍ chi toꞈ chehˇ yehˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, teˇ geh teˇ nyi mehˉ k'ai leh teˇ geh teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve teꞈ chehˇ ve a shaꞈ leh teꞈ chehˇ ve tuˉ taˇ tuˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha chehˇ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ geh teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nyi mawˬ leh paˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve ha hpu a miˍ awˬ tehˬ awˬ na loˍ jaˇ. Daꞈ ve kehˬ ve ha hpu a miˍ ngaˬ hui hk'aw lo toꞈ tcuh laˇ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve ha hpu a miˍ ngaˬ hui hk'aw toꞈ tcuh ve, ngaˬ hui ve tuˉ tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui peꞈ k'oˆ ve nyi ma, venˇbaˆ dawˇ k'oˆ ve nyi ma, na yuˬ gaˇ ve nyi ma, chi teˇ maˬ caˉ daꞈ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ toꞈ chehˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, tuˉ tanˇ awˬ jawˬ chi teˇ maˬ lehˬ, tuˉ tanˇ tuˬ hpehꞈ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ hpehꞈ htaˇ, G'uiˬsha ve ha hpu a miˍ ngaˬ hui k'awꞈ g'a ve. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu a miˍ toꞈ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ peˬ pa chehˇ ve a shaꞈ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ la ve. Chi pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ te maˇ g'a-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ htawˇ kaꞈ daꞈ ve kehˬ ve ha hpu a miˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve hk'a shuˍ, yaˇ paˍ teˇ le tawˇ hkawˇ tehꞈ na daꞈ ve kehˬ ve ha hpu ve a miˍ ngaˬ hui hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ toꞈ chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ve shiˉ ve teˇ ceuˬ lo a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, dawˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, leh peꞈ k'oˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve ha hpu teˇ le k'o, ngaˬ hui hpehꞈ kanˉ te caˇ leh awˬ shehˍ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ.